Audio Jungle. Is there any difference between KFC here and Scotland? Huge different portion. I mean, the size of the chicken a bit larger, like so big lah. I mean, like compared to Malaysia, we have this size of chicken. Yes. But in Scotland, Edinburgh, I experienced their size 2 times bigger than ours. Next, do they serve rice No, with the chicken? no. Or just the chicken? Scottish, British, they don't serve any rice. Alright. And how about the taste? The tastier, crunchier, nicer, juicier than our KFC. Or they don't use spice like us? They did, but they Less. did, but the taste are a bit different. You should taste it by your own lah. Okay, that's all. Thank you. Familiar with KFC in Bangladesh? Is there a KFC? Yeah. Have you been to KFC around here in Sarawak? Yeah. Is KFC that famous in Bangladesh as compared to here in Sarawak? No. Not famous. So there's very little customer, few customers. Few customers. Menu is the same. Like in Sarawak, they actually serve rice with the chicken. What about in Bangladesh? Do they do the same? They also have the same. Is there any other difference in the menu? I think in the chicken taste like spice or other thing. I think Or more difference. spicy? Yeah, more spicy. Okay. Is the size of the chicken different? Like, is it bigger there? Not, I think it's No, it's about the same. It's almost same. Okay, that's all. Thank you. Okay. Audio Jungle. Based on the menu of KFC, is there any difference between KFC and here? Also have some, I don't know how to say, Chinese food. 你可以讲。他们就是有一些像粥啦，没有那种 chili sauce，哦，它没有，都是所以它有。都没放。哦，它有tomato吧的。Okay, so is KFC there more famous? Like here, there are a lot of customers. Also Yeah, very famous. Do they serve rice with KFC with the chicken as well? No, just the chicken. Based on the KFC's place, like in here, one city have one KFC. What about there? Is the KFC like just close by, or is it scattered around? Like one city only has one KFC. 有很多。就是他们的距离有多很近罢了。有像市中心，接近3层，所以有连在一起的那种。连在一起的。KFC 那边有它的鸡，是不是比较大过这里？没有，一样，越小还是一样？也比较小。而且比较贵。比较贵，多少？1块的话要10块钱。10块钱。比较小，10块人民币的话6、7块马币。所以还是有很多人去那边，虽然很贵。谢谢。Audio Jungle。僕は日本から来ました。I'm from Japan. You're from Japan. Can we ask you, are you familiar with KFC here? はい。何度か行ったことあります。If so, then what is the difference between KFC in Japan and KFC in here, Sarawak, such as the chicken size とか、SU とか、高いとか。Okay. 一番大きな違いは、値段です。The biggest difference is
is the price. ここの、KFC の値段はずっと安いです、日本に比べて。Compared to Japan's price, it's very cheaper than Japanese one. So 普通は KFC と、ご飯が with chicken, they serve with ご飯。yeah, that is the one thing is the differences. それはまた一つの違いであって、いや僕たちの国日本では、ご飯は基本的には出てきません。何か一緒のセットで頼んだとしてもそのセットにはご飯はついてきません。When we ask the meal, set the meal, in Japan they don't serve the rice with chicken, but here they serve the rice with chicken. So I enjoy that meal. Then how about the serving size? ほぼ同じだと思います。I think 同じ it's almost same. それではありがとうございました。はい、You're welcome. ありがとうございます。ありがとう。สวัสดีค่ะฉันชื่อสุไลค่ะคุณมาจากไหนฉันมาจากมาเลเซียแต่อาศัยอยู่ในประเทศไทย2. สถานการณ์ของ KFC ในประเทศไทยเกี่ยวกับความกระตุ้นของลูกค้าอย่างไรสถานการณ์ไม่ฉันเดียวกับที่นี่เลยขึ้น 3. ดังที่คุณจับแล้วประเทศนี้ตะวันตกไม่ที่เขา KFC ที่เขามุ่งกับในประเทศมาเลเซียรู้ไหมเขาไม่ได้รับค่าตกสนองมากกว่าเจ้าแมวเช่นซิงเกิลเบอร์เกอร์ราคาตุกซิงเกิลเบอร์เกอร์คือในไทยมีเพียงเขาลิงกิตเพิ่มเติมสำหรับจุดเกษตรเพิ่มในคุณนาทีมาเลเซีย13 ริงกิตขึ้นไปวิธีการให้บริการขนาดไทยมือเทปเครื่องโรไทยโรทีนีแกงเขียวหวานเป็นอาหารยอดเยี่ยมในประเทศไทยราเป็ดและครีมที่อินโตตึงโจจุนจากกองไก่ทอด KFC พร้อมกับนิวซิงเกิลเป็ดนั่นคือธรรมะที่มาจากฉันขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ Audio